Yuen si wudo ado. Yo ba gbetole na tunwe. Yuen si wudo ado. Yo ba de kodo fideo. Ena no yon senu melebe na se. Mi kwa ba do ra santa. Den kame mi men loba no khode. Loba no do khonu ma o metonwe. Mina khode ko ma o khokpo. Bona yi Proverbe chapitre 4 verset 5. Et Yolando. Yinu yuan. Do nukunu moja numa. Ma on khoe do nuwewe undeleo. Ma do venu khoe no gosi nu chemeleo. Ba wadu khoda nu yekpo kwe. Tanzanzi. Ero yinu yuan. Kamele lo dido ero. Verset de e. Version de lo dido ero. Yeni kho. Nu yuan. Anamodo. Nu yuan nu vive de we. Pado kudo ton dan do gbeto me. Manya nu de le gbe wo. Mana kwegbe yan egbe me kabi e o. Yanu yuan. Onete lonu ena nawewe kaminde de do yiro fidi na nawewe do yuwelete. No nawe je file be pe me o. Ena dote. Ade da siton we hena nawe. Awono akana e khowe o. Ana ho na bi ejrowe adoko eton akho na bi ejrowe. Tekpon lobo kho. Nu yuan na bi de na pewe. Bonwe ana do tagbade me. Aya ana do hudo de me. An zanu yuan. Yuan we an zan lobo ando stab do gbeme. Yuan we an zan ba nkoto na gbakpe. Yuan an zan ba na tuno melo o beto dagbede we. Edo khoro fideo bibi no chito we. Ana khode. Ado ma fanfono. Kwala numi. Numa khonu yuan den si wudo ton do gbezantie me. Kwala numi. Numado nuye. Desi wudo na ndo lo mana zana pa kweda bido kwezantie me. Lo mana mo tembo mo dekla do kwetie me. Dey una ma ko ma lo kwa me do. Lo gba bido te. Pon de kla mi ton le. Me ma ou vile. Nuye wa na mo dan. La kuno gwala numi. Ma do nuye. Ma ko nuye desi wudo na ndo lo kwetie me le. Kwala nu mando nu yuan nu fi debu de naje. O situation debu sin nu kon naje. Tabi ten ho debu de me naje. Ma si hu zan nu yuan mon koton. Ma si hu zan nu yuan mon koton. Mando nu kumoja nu me. De si hu do ndo do gba chemele. Do ado nu kumoja nu me. Do bodo nu yuan. Gba mena fanwe. Anado ka sinu mau. Do ado ka sinu mau. Ana se khoda nuwe edele eda do tote bo se khoche ko maro de nuwe ado kudo lo bana se lo bana zan lo bana monleji o de elo kakaza ni kula kuno gwala numi numa modo nuwe ko nukumoja numepo lo bana si khuze khotwele e alo di numi e hongbe le do walome le Jesus si nkome mi ko de. Ami.